Килістіг мында чахсы сағын, ойын хайдағ кӧзідербіс, кӧзіт пирерге пістің чайаачы устарны. Кем ӱгренминче, пос кӧңнінең, прай чон оңдайынаң хайди аның тісті сарнапча, кӧзіт пирерге андағ чайаачы усты. Сірер аның ойынын кӧрген полза, че пӱӱн сірернің алныңарға ол сыхча паза хатап хай пірее наа сарыннардаң, наа оңдайдаң, пу за піди піс тимнебіс, анзын хайди сағысха кірче, хайди пістің улуғларыбыс, іҷе-пабаларыбыс тузында, я, хайди олар ааллазып чӧрҷеңнер, стол кистінде одырып алып, анаң сарназып, сарназып, сарыннары ӱзӱлбин, ол тусты сағысха киріп, піс чарат салғабыс. Піди, ниме, ынағ прай арғыстарнаң хада одырып алып, хада чоохтазып, сірернең хада чоохтазып, турғызыбызарға иргі оңдайнаң, че наа сарыннардаң пу ойынны. Удурлаңар пістің араласчыларыбысты. Кӱн чахайағы ӧме. Чон кӧглері. Иртеңер, иртеңер, удурлаңар, удурлаңар. Мында арах кӧріс, чылыңарчы. Мында мағаа орын халзын, пожалуйста. Солбан ӧме хайда пістің? Киліңер, одырыңар, одырыңар. Орын мында прайзына читер. Пу саринзар, пу пазынзар. Пу микрофоннар сірерге, олар алынҷа сарнирлар. Аны кӧмес саба ит салтырбыс. Пу прай сірернің микрофоннарыңар. Да, пу даа микрофон ідӧк сірерге килісче. Кӧмес хабар. Тыңнаңар, микрофоннарны холларыңарға. Мында чон прай исче сірернің сарыннарыңарны, сірернің сіліг ӱніңерні. Сірер пілчезер, я, Кӱн чахайағы ӧме хаҷан даа пістің, сынап таа, ой, чон кӧглері. Чон кӧглері ӧме хаҷан даа Кӱн чахайағы осхас. Хайда-хайда чазағлығ. Анаң олар сых килзелер, хайда даа сыхпазалар, харах ӧрінче. Харахха тасталчалар олар. Анаң сағынчам, хайдағ ӧкер ӧме. Оларның солистказы пӱӱн турғысча алынҷа ойын. Истіп алыңар, хайдағ аның чапсых сіліг ӱні. Пістің чонда хаҷан даа парлар сарынҷылар, мин анзын пазох таныхтапчам. Кем хайда-хайда чӱректең сарнапча. Мының алнында тойларда киліскенде, аның пірее сарнабызыңар, сурыбызаң, аның пірее сарнатчалар. Хайдағ чапсых сіліг ӱннер пістің чонда. Оңдайлары. Чох пол парча піди сығарға. Че мин ізенчем, ізенчем, одырында даа мин ӧнетін алынҷа мындағ улуғ частығларға номинация иткем, оларны сығарарға, оларның ӱннерін истерге. Аннаңар хаҷан олар сых килгенде, мындағ кӧңнің толсыхча. Хайдағ, анзы кӧзідім пістің чииттерге, анзы кӧзідім прайзына. Аннаңар мин, хайди тирбіс, киліңер, аралазыңар чон кӧглерінде, пасха ӧмелерде сарназыңар, сірернің сарыныңар, хакас чонның сарыны ӱзӱлмезін. Удурлаңар, Фаина Чебодаева. «Чӱреем тынызы», я? «Часхы тынызы». оңдайынаң, кирек полза, хада сарнап одырарға. Пу фонограмма нимелерін ол позына прай килістіре идіп алған, аннаңар Арсен наа нимелер ис саларзар. Учух чарых чылтызы. Удурлаңар. Турыңар, кӧдіріңер, идім. Пістің илееде мындағ, тирбіс, наа ла сарыннар полбас, че пурунғы хайда піс ундып салғабыс неке, а оларның тирең сӧстері, хайдағ анда тирең сӧстер, пазылыхтары, я. Ол сағам, мин сурынчам, хайзында истіп аларға аның сӧзін. Нина Викторовна, вот ол саринның, сірер пілчезер, я, чон кӧглері хаҷан-да араласча, айғасча мындағ ойыннарның, я, турғысча чапсых ойыннар. Че пір саринның ол, анда, мин тирзім, микрофон оңдайынаң тузаланарға анда пілбинчелер. А минің кӧңнім пар оларны «Бурабинские бабушки» тібин, а «Катаевские бабушки» идіп, прайзы микрофоннаң сарназын, чтобы прайзы истілгеннер. Оларның хайдағ ла чапсых кӧңнері. Сірер хайди кӧрчезер, Нина Викторовна? Мындағ ойын сірернің кӧңніңерге кірче. Микрофон ал алыңар, пожалуйста. Микрофоннаң прайзы сарназын иді. Чох, чох, піс диалогха парчабыс. Аннаңар чалтанмаңар, пірее туста хайзы пірезін мин сурыбысчам. Сурығ, хайдағ сурығ? Хайдағ сурығ? Ну, бурабинский бабушкаларның катаевский бабушка полып, пірее тимнеп алабыс па? Андағ сағыс пар ба сірернің? Ну, пістің кізілерім, чӧрчеткен кізілерім иди тіпчелер, че тігі бурановский инейектер пар нооза, а піс хайди адирбыс позыбыстың коллективті чізе. Но хайди, катаевский чарапча. Загранпаспорттар ит полдыңар? Чахсы полча. Загранпаспорт праздник пар ба? А? А? Тимненчезер, ам даа тимненчезер. Я, чалғыс чӧр, чӧр. Но кемге кирек праздник тимдее. Вот чахсы, чахсы. Аннаңар мин мында кӧмес хайзы пірезінең чоохтасханда, андағ ӧме пар полза, загранпаспорттары тимде ползын тіпчелер. Аннаңар кем пілер, пӱӱн хығырып салар, алай айбазынаң, но тимде поларға хайди дее кирек. Я, ам загранпаспорт ӱгретчелер. Иртезінең идерге кирек. Я, прайзы сымыртап одырчалар, я, прайзы кӧріп одырчалар. Че, а піс узаратчабыс ойынны, сірер, улуғларыбыс прайзы пу сарынны пілче. «Чуртас чӧрии». Хаҷан даа аны сарыннааннар, анаң, ниме тирбіс. Ниме, Клара Ефимовна аны сарыннаан, хайда-хайда чапсых, сіліг, а сағам за мин аны сарнап пирерге піске сурынчам Наталья Бурнакова, Фаинадаң хада. Чер сарнап. Я, одырып алып, хада сарназалар, че. Хайди тізең, ӱннең нимес, чон кӧглерібістің таныхтаан андағ позының пайрамын, 25 чыл хайди ол тӧстеліп, чуртап парчалар, кӧглес парчалар, тастаспин, парсызып, олар пу чуртасча ал парчалар хакас чонның кӧглерін. Паза хатап алғыстабызаңар оларны мындағ юбилей чылына. Сірернің хайииңарға сағынчам читіріп пирерге Павел Михайлович Боргояковтың сарынын, мин аны пастағызын искем пістің Аршанда, анда аны Валентина Боргоякова паза, кем, Чистобаева тётя Тамара сарнаан. Олар ікӧлең аны хайда-хайда сіліг сарнаҷаңнар. Паза чирде мин аны испеем. Анаң піди кӧр полып, таап алғанда, Фаинаға тіпчем, ноға сарнабинчазар, хайдағ сіліг сӧстер. Ол, ниме, прай чир-суубыстаңар нимес, а мында ӧӧн кӧріністеңер. Кӧріністеңер, піди кӧргенде, ол сарыннарны хайди піди полза, хайдағ даа тус пар полза, килістіре сарнирға чарир. Орай иирде. Вот, анзын позы кӧзінің тӱзедіп, Фаина Александровна пӱӱн читір пирерге сағынча сірерге. А сағам мин сағынчам сағысха кирерге пістің улуғларыбысты, ӧбекелерібісті, кем тут халған пу чуртасты, я, кем кибірлерібісті тутхан, кем чат халған улуғ чаада, пістің ағаларыбысты, кемнің дее іҷезі, абазы, я, халған, ол, а кем чааласхан, кӧп ле нимес халғаннар, халған туста, я, пу туста. Олар даа кем пу чуртастың ӱчӱн хан тӧккен, пӱӱн ідӧк нанғылабысханнар. Аннаңар пу сарынны піс чарытчабыс, чарытчабыс пістің улуғларыбысха. Ах хазың. Хазна турысчалар, пір микрофон пір группаға, пір микрофон ікінҷі группаға. Піди мин пірдее, ну, это, читіре толдыра морсынминчам тирбіске. Андағ чоғыл. Хаҷан ам прайзының ӱннеріне читче микрофон, хаҷан прайзы толдыразынаң кӧңнінең ырлапчатханы, вот анда даа, мин сағынчам, сірерге дее читті полар, я. Андағ ба? Алғыс ползын, алғыс ползын. Мин сағынчам, тӱсчезінің, хайди Бабкиннің, я, мындағ фурнитура, нимелер, прайзы алып алыбыстар, я. Анаң, ниме, сценада сарназапсыздар ла. Прайзына истілзін, прайзы кӧрзін, хайда даа ӱн уғаа чапсых. А сағам за мин пеер хығырчам пістің международный фестивальларның, всероссийский фестивальларның лауреаттарын. Олар пірееде пірігіп алып, анаң 12 чылда юбилейный одырында холға киріп алғаннар иң аарластығ сыйыхты. Одырлаңар! Ӱс чирдең килген пістің чапсых ӧме. Хозым устағҷызы Альфред Бурнаков. Солбан ӧме. Иди олар ӧнетін, мында таныхтирға кирек. Олар пірдее кӱстенминчелер иргі сарыннарын наачылап, наачылап сығарарға. Олар пазох ла пазох наа ырлар тӧрітчелер, наа ырлар сағынып табылчалар. И сағам олар сірерге сыйлапчалар Фаинадаң хада наа чапсых сарын. Ол сарын пірдее читіскеннен сарыннар. Премьера. Премьера. Кӧмес пірее хайди сағарып полбаза, просто істиҷе. чолдас, позымзар хынчам, сірер мағаа кӧместебізер. Син ундутпа чиит тузыңны, хайралла хазыңны, сағысталча тӧреен чиріңні, хара пазың ағырғанча. Чалбах чазылар чирде чайылча, сіліг чахайах парға салтырча. Кізі чирзің милі чыстапча, чӱрек пағырын чапсапча. Син ундутпа чиит тузыңны, хайралла хазыңны, сағысталча тӧреен чиріңні, хара пазың ағырғанча. Син ундутпа чиит тузыңны, хайралла хазыңны, сағысталча тӧреен чиріңні, хара пазың Хайди-да киліс парған, мында пісте удаа киліп парча башқурт чирінің сарынҷы Марсель Куркуев, аның мағаа анда чоохтапчалар. Вот анда пар аалҷах тіпче. И ол аалда прайзы сарнасчалар. Кем не сарнабаза, хайзы ла сарнабаза, чылтыс. Хайзы ла сых килбезе, чылтыс полар. Ол саринаң мин сағынчам, ӱчӱн ідӧк нимес тиңнестірерге пістің мындағ чайаачы чирнең, хайда пістің тӧріпчелер наа чылтыстар. Пілчезер, я, Наташа Алмычакова пӱӱнгі кӱнде тоғынча театрда. Че пос тузында ол эстраданаң айғасхан, сағам фольклорнаң айғасча. Мин сағынчам, анзын прайзын, ниме, жанрларны иртіп парарға кирек сарынҷы кізіге. Анаң позын ол таап алар. Аннаңар мында Катюша Шевлякова одырча пу залда. Пасхалары даа кем, ниме, сыххан, ідӧк Фаина Александровна тирбіс. Андағ пай чирдең сыхханнар. Прайзы аясап алғыстап пиріңер. Мындағ чайаачы устарны, ӧӧнінде пістің руководительні, Альфредті, ол позы сӧстер пасча, позы кӧглер пасча, и тӧреміл оларны, ниме, сығарып ӱгретче, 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 ӱгретче. Нинҷе ол уже пала ӱгрет салған, сығарып, піди мындағ улуғ чолға сығарып пирген. Андағ чапсых, андағ пістің пай чир. А сағам мин пеер хығырчам Жанна паза Фаина, сірерге сӧс, сірерге микрофон, сірер пісті идӧк, мин сағынчам, чапсых сарыннаң ӧріндірезер. Сағам, сірер аны искен полза, одырында, аның алнында Фаина Александровна аны сарнапча, че мин сизінчем, хайди аның узы тартылып, саңай, ниме, микрофон, ниме, сығарчатхан оңдайы саңай пасха ползын тіп. Аннаңар мин сағынчам, сірерге дее хынығ полар пу сарынны истіп аларға, хайзын ағаа сыйлап пирген аның харындазы Альфред. Ол, хайди чоохтапча Фаина, пілбеен, сизінмеен асхас, хайди хыстары Фаинаның табырах ӧс парғанын иссе ле, ирге парир. Анаң ӱрік партыр, тидір. Мына мин сағаа сарын пас пирдім, идӧк сыйлап, сағам сірерге Фаина кӧзіт пирер. Іҷенің сағыстары. Міне, минің палаларымның уже палалары. Ая салыңар, ая салыңар, пар палаларының хазы. Пар хазахтар. Анда мағаа сурыбысханнар, тіпчелер, пар ба сірернің андағ сарынҷы кем, ниме чізе. Пеер киліп, мында сарнап пирерҷік пістің чоныбыстың сарын. Анзын сығдыратханнар Казахстаннаң. Казах, олар постарын улуғлапчалар, аннаңар кӱстенчелер. Ну, анзын хыйыхтабинчам, оларның кӧглерін сарназыннар пасха чоннар тіпчезі. Анаң мин тіпчем, ыс пиріңер, мин мында пірезінең чоохтазам, арса, кӧңніне кірер пірезінің. А ол поларға кирек полған хабарда пу ирт парған айда, піс анзынаңар чоохтасхабыс, август айда, я, тимнебізерге, фонограмма ниме тимнебізерге. Че мин ізенчем, хайдағ-да туста, хайдағ-да оңдай килізер, піс пар килербіс олох Казахстанзар кӧзіт пирерге, пос узыбысты итчетір пирерге ол сарынның, хайзын тимнебіс. Казах чонның сарыны, удурлаңар, сарнапча Фаина Чебодаева. сылап килісчебіс. Мында одырчалар хабарда Раиса Афанасьевна, алғыс ползын, изеннер, прай туғаннар, олар уғаа улуғ сӧбіре полған, и ам Чебодаевтар тидірлер Боргояктарда халбинчалар, анда ох улуғ, нимес, род Хакасияда Боргояковтар пасхазы. Ол и Боргояковтарға тимес, сондайның, ниме, пазылча, Чебодаевха ирге парған. Аннаңар аның пайы пу чирде уғаа улуғ. Иди кӧріп, аның тимненчеткенде мин тіпчем, Фаина Александровна, маңнаназың ма пірее наа сарын паза хатап, паза сарынны, ниме, тимнебізерге? Нинҷе тус халған? Ам тіпчем, хабарда Казаньнаң килзем ӧк, ниме, тоғынзын, пастабызарбыс. Че чарир. Аннаңар пазох премьера сірернің алдыңарға, аның сӧстерін пасхан ідӧк Ӱс чӱлдең сыххан чайаачы оол, ол ӱгренген Аршанда, тӧреен Ӱс чӱлде, ӱгренген Аршанда, уйзында чуртаан, Аршанда пастап пастаан кибелістер Геннадий Кичеевтің сӧстеріне. Кӧ тирбес мині, кӧңніме кірген аның мындағ тирек сағызы, я, толдырча Фаина Чебодаева. «Хазыңнар, тағлар хыстары». пос олаңай ла сарынҷыларға нимес, кем дее оларны хоостапча, кем дее тадар кифтеен тікче, кем дее тадар кифтеені хоостапча, кемге дее килісче, ағаа хоза, хайда парзаң, чуртирға кирек, ӱгретчілер ӱгредіг полып, оңдайнаң тузаланчалар. Кем дее кибелістер пасча. Мин сурынчам Тамара Чаптыкованы сағам хығыр пирерге. Пос кибелізін. Уғаа кӱстіг, уғаа мындағ чӱректеп читкен сӧстер. Хырлар азыра учхан хус чіли, тӧреен чиріме чидерҷікпін. Хустар анда чуртазаан чіли, ӧскен ибіме кірерҷікпін. Иркін алты изеннес, чуртымнаңар чоохтирҷыхпын. Туңмаларымнаң иркелес, ууҷам хабарын истерҷікпін. Тӧреен чирім тӱсте кӧріп, арығ чӱреем ағырча, ӧскен ибім пос кӧрініп, харах чазым сығарча. Чирім кӧрерге чидербін, ханаттығ хус чіли учуғып, пулут аразынаң тӱзербін, иркін кӧре ӧрініп. Микрофоннарны холға алып, толдырып пирерге хынған кӧглерім. Удурлаңар, чон кӧглеріме. пазылған «Кӱскӱ хараларны» читірчелер «Чан кӧглері». Хайди сірер? Хайди? Сағам мындағ. Хормачы чуртаста иди килісче, ниме ле киліспинче, хормачы ойыннар пістің чонда парлар, хормачы мындағ кӧглер парлар, аннаңар удурлаңар пістің оол-хыстарыбысты «Хара хыс» сарыннаң. Кирбалов, я, пістің улуғларыбыс іди ӱлесчеңнер пос кӧңілерінің, сағыстарының, тахпах пастыра, я. Сағам мындағ тартыс оңдайынаң тахпахтарны мин кӧзіт пирерге сағынчам. Мин сурынғам оларны ол оңдайны ниме, читір пирерге. Хайди пілчезер, ирткен айтыс марығда пістің араласчыбыс Наталья Семёновна чиңісті холға киріп алған. Аннаң ол саринаң мин санапчам, пу ӧӧн кибірлік коллектив, кем алып парча, тудып парча пістің чоныбыстың тахпах оңдайын, сарын оңдайын, удурлаңар тартыс, айтыс оңдайынаң кӧглесчелер пістің абахай кӱлӱктерібіс. Улуғларыбыс стол кистінде одырып, пірее-пірее содаңнап, ниме, сӧс пасчаңнар, я. А сағам мин пеер пазох хығырчам пістің Фаина Александровнаны, искен поларзар, пілче поларзар, хаҷан-хаҷан сарнаан сарын, че пӱӱнгі кӱнге килістіре аны тӱзедібіскенде, пазох «Чапсых наа тынызы» тӧреде. Ноо-наҷах теңерін полдырча Фаина Чебодаева. На поклонниктер. А, пожалуйста, пожалуйста, чоохтаныңар, Наталья Табакова, Госрадиокомпания Хакасии. Галина Чебодаеваны паза аның полысчылары, чон кӧглері, ідӧк «Таң» солбаны ӧмелернің араласчыларын пу чалахай иирнең алғыстапчам. Пӱӱн Тӧӧ чирінде полып, Тӧӧ суун амзап килген осхаспын. Аның ӱчӱн улуғ алғыс, Фаина Александровна. Че пӱӱн мин пу иирнің ӧӧн матырын махтирға ла килбеем. Мин килгем, аарлығ кӧрігҷілер, сірерні пылазарға. Пу килчеткен вторникте, 16 декабрьда, 18 час 30 минутада пу ох залда Хакас телевидениезі сірерге пӱӱл тиксі Россияда ирткен «Азия ӱні» марығда утхан паза сыйыхха турысхан фильмнерні сірернің хайиңарға сығарар. Піс сірерні прайзын хығырчабыс. пу мероприятиеға. И килзеңер, улуғ алғызыбыс читірербіс, уғаа тың ӧрінербіс. А пу иирнің матырына пазох улуғ алғыс, мынаңар узуңар уламох тапталып одырзын, пик хазых паза часхы талаан сірерге. Киліңер, сарнаңар Олег Токояковтың кӧзі, сестері, Евдокия Петровна Тыгдымаева. Евдокия Петровна Тыгдымаева, андағ илбек пістің тахпахчы, кибелісчі, поэт, хайди ундурсах, я. Иң хынған чонда сарын. Наңар хабазыңар, хада толдырыңар. Фаина паза Наташа. Читіремнеңер! Кӧмес, кӧмес. Че, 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 сорри. Хастандым. Чӱрекке чарир сомнарны кӧріп, нинҷе тастаң кізі хаҷан даа кӧрбеен. Улуғ-кічіглерге полысчабын. Пирік чон тайғазын пик чахсы пілбеен. Аннаңар даа неке астых парған. Чазы кӱс кӧйірзе, алыс чарчылар. Минің сағыстарым алысча. Анда сағыпча олар мині чоллар. Чӱрек час чирін ӧтік сабыр турча. Паза кӧрчем чарых аяс тигірзер. Паза чирімнің хайхастығ сіліг. Айландым мин сірер арғыстарым. Ам нимес хол, Пазох кӧрчем чарых аяс тигірзер. Паза чирімнің хайхастығ сіліг. Айландым мин сірер арғыстарым. Ам нимес хол, ам нимес хол. Спасибо большое. А сценаға тимненче пістің чиит чайаачы оол. Ол толдыр пирер хада Фаина Александровнадаң хай пірее сарын, пір сарынны. Хайзын пас салған пос тузында Клавдия Чебодаева. Ол тӧрт-пис чыл неке, мин хаҷан радиода тоғынчатханда, иң артыхтың артығы саналған, аны пірдеезі ас полбаан. Аннаңар піс санап салғабыс аны наа чыллабызарға. Андағ сарыннар тізіннер, мындағ авторлар хаҷан даа пазох пассыннар наа сарыннар. А пістің кӧглер уғаа кӧп, піске читіспинче. Хоруғ кічіҷек ле кирек, хайзы адалча анда хайыныбызарға, хай пірее нимені тӱзедібізерге, я. А хаҷан ол кӧп полза, мин санапчам, соонаң ол качество оңдайнаң сығар. Удурлаңар, синнең хада. Денис Мамышев паза Фаина Чебодаева. Хайди ниме парыңар. А это был сольный концерт в кругу друзей. Хазың, пай хазың, минің хынған хызым адабыс, я. Че хайди даа ползын, мин сағынчам, Фаина мында кӱстенген чыып алып, пос арғыстарын кӧзіт пирерге, пос узун и пос кӧрігҷіге читір пирерге позының чарых кӧңнін. Ая сабыңар, ая сабыңар. Ниме, мағаа чоохтанызарға чарир ба? Мин пу, ниме, иирде иртірер килчеткенде, найлап исчеленгем, наа сарыннар уғаа кӧп. Пірее чирде ниме пол парған полза, минің пурумны тастаңар. И паза алғызым читірерге сағынчам пу, ниме, культура кӱніне, директоры Наталья Павловна Карачаковаға, мында тоғынчатхан прай кізілерге, Герман Гавриловичха, ол мині хайди тигі хамҷылаплаҷа, хамҷылаплаҷа, мин аның ӱчӱн ӧрінчем ағаа, хайди тигі, ниме, кізі ибде одырза же, хайди даа полбасча, а хамҷылапчатса тоже, ниме, позымның ӧӧрелеріме, ансамбльыма, пістің руководительға Нина Викторовна Катаеваға, чон кӧглеріне улуғ алғызым читірчем. Хайди олар мині, ниме, Солбан ниме хайди? Солбан. Оларға чох читер ох, амох. Ниме, чон кӧглері прай чирде хада полчабыс тигі. Солбан ӧмені, ниме, алғыстапчам тоже. Альфред Бурнаков, ол минің туңмам, я, ол сарыннар мағаа пас пирче, тоже наа сарын искезер. Амны сарналған. Улуғ алғызым мин ағаа читірчем, я. Ниме, ӧрінчем, что минің андағ харындазым пар. Паза, ниме, пу сценадаң чоохтаныбызарға сағынчам. Минің пір ӧӧн спонсор пар. Минің хада хонғаным Григорий Николаевич Чебодаев. Пу фонограммалар, я, прай, ниме, хайди тигі, ахча таны килче. Анаң артых, я, ниме, ағаа алғызым читірчем. Ол мині тартча, хайдар кирек. Ӱс-тӧрт репетицияға аппар салча, ағыл килче, пеер ағыл килче, аппар салча ибзер алдыра. Анаң артых хада хонғаныма алғызым читірчем. И прай чонған килген кізілерге, я. Кем пӱӱн мында залдағы чонға прайзына алғызым читірчем. Ӧрінчем, минің хада, хайди тигі, минің, ниме, хада толдырдар прайзы, алғызым читірчем, улуғ алғызым. А мин паза даа спонсорны адап пирерге сағынчам, кем мында чазыдыр пу столларны, Жанна Загалакова. Алғыс ползын. Ой, аны ундут салдым. Туңмам. Ол тоже пу столлар прай, аны спонсор тоже полча. Наталья Бурнакова. Хоп, хоп, прай салып пирген, прай турғыс пирген. Алғыс ползын. Мында тастыхти пір тезі халбаан, прай кӧңнілерінің, нинҷе пар кӱстері, нинҷе пар сағыстар, кӱстенгеннер полыс пирерге Фаина Александровнаға. Аннаңар мында, мин санапчам, аның чалахай кӧңні, чалахай оңдайы, кӱстенчеткені, прайзы, прайзы ідӧк нимесіне. Кӧӧктірген, хабас пирерге килген, прайзы хабас пирерге кӱстенгеннер. Алғыс ползын чон кӧглері ӧмеге, олар прайзы килгенде хабас пирербіс тееннер Фаина Александровна. Идӧк тиліп, чазап пиргіле пістің пу ойыныбысты. Денис Мамышев, Денис Мамышев. Ідӧк килді, аның сағам уғаа улуғ тоғыс парча, сизінзеңер, пірее чирде, ниместе. Пустаң иділген городоктар, ол анзының айғасча, маң чоғыл, че килді ідӧк хабас пирерге, хабас пирерге пістің, ниме, Фаинаға. Алғыс ползын. Мин сағынчам, олаңай ойын, піс мындағ юбилейный нимес, че улуғ кізі пісті, ниме, микрофон пирбезібіс. Мин улуғ алғызым читірерге сағынчам Герман Гавриловичха. Вот Фаинаны ол кӧӧктірбеен полза, мындағ даа чалахай иир полбас. Матап пиҷем тіп прайзыбыс, ну, идіп алдыбыстыр, я, чахсы, и чон кӧглеріне улуғ алғызым читірчем. Фаина минің туңмаҷағым, пиҷемнің палазы, вот аннаңар сағынчам. Прай килген кізілерге алғыс читірчем. А вот пірдее, ол пір ойынны даа иртірбинче мамалары оларның, я. Аннаңар сірер парыңар, уғаа ӧріністіг, сірер ідӧк оларның прайзын холдағ чӧріп, кӧстеп ал парчазар, кӧр парчазар оларны, алғыс ползын прайзына. Піс так-то юбилейный концерт нимес, но 2 час чарым артых парыбысхабыс, я. Мин сағынғам, 1 час чарым на концерт полар, а сірер нанарға даа сағынминчазар, алғыс. Алғыс ползын, піс тоос салдыбыс. Мына хомдайбыс. Киліңер, киліңер, мин таныхтайым, 20-ге читірде мында танц залда 30-та піс иртірчебіс иирні, новогодний бал-маскарад, кӧңніңер пар полза, киліңер, но пастағызын сығдырыңар минің телефоныма, алай администраторның телефонына, чтобы піліп аларға прай, тӱптестіріп аларға. Ниме полар. Алғыс прайзына! Звукорежиссёрына Атаппан Мерген Ивандаев алғыс ползын, Миша, алғыс ползын.